Ҫӗнӗ хулара ҫӗнӗ урамсем. Паян Шупашкар хула администрацийӗнчи ятарлӑ комисси ҫӗнӗ микрорайонти урамсене мӗнлерех ятсем парассине шутларӗ. Хальлӗхе Ҫӗнӗ хула микрорайонти чылай урама пӗрешкел магистраль урамӗ теҫҫӗ. Ку, паллах, вӑхӑтлӑха ҫеҫ-ха. Ҫак ятпа ҫурт хӑпартакансем усӑ курнӑ. Паян вара пуҫтарӑннисем ҫӗнӗ ятсем сӗнчӗҫ. Пӗри тус-юлташлӑ хуласен ячӗсене усӑ курма, тепри историе, чӑвашлӑха аса илсе Чувашская е Чебоксарская ятсене сӗнчӗ. Виҫҫӗмӗшӗ Чӑваш Енри хула ячӗсене памалла терӗ. Вара Ҫӗнӗ хулара пирӗн пӗчӗк республика пулӗ. Унпа пӗрех Волжск, Республика, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Шупашкар ятсем ытларах янӑрарӗҫ. Сӗнӳсем, паллах, чылай, вӗсенчен пӗрне суйламалла. Тӗп урамӑн ячӗ витӗмлӗ пулмалла тата асра юлмалла. Наци хӑйне евӗрлӗхне кӑтартса памалла. Тӗплӗ тишкерӳ хыҫҫӑн суйлав икӗ ятран юлчӗ. Шупашкар проспекчӗ е Чебоксарский проспект. Сасӑлав хыҫҫӑн Чебоксарский проспект ҫӗнтерчӗ. Ытти урамсен ячӗсене вара ҫитес ларура пӑхса тухса ҫирӗплетме калаҫса татӑлчӗҫ. Хула ҫыннисем те хӑйсен сӗнӗвӗсене пама пултараҫҫӗ.